Panem. Ané asal kenék mawangsit naé sing kena ban. Oh, kénten. Ayo. Ayo jantung karamel. Apa? Jantung karamel. Jantung koronel, jantung naé. Karamel. Makan ini. Ini darah gitu. Jajau marah ini gitu. Ada gitu orang. Ada ini. Ada. Peman. Apa ini, Mak? Jajau. Kayak apa? Jajau batal ini. Hah? Jajau batal cilik-cilik. Yén gedé. Nah, kedatawan itu batal cilik-cilik. Yén lebihan kéto kén, Mak. Pemuda batal, yén gedé, yén gedé. Sing batal ada. Tapi dalem ada tawang. Yén gedéan bén, yén ada. Apa lagi? Sing. Delem, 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 ring pamikiran sira barang. Oh, tenang, titiang mangkin. Yo, yo. Dija, dija. Dini di sétrané. Oh, ring sétra Gandong Ayu. Oh, cara nyén, Mo. Cara Bang Budi. Cara nyén. Cara nyén, Bapa. Nyén raja. Aduh. Pecang-cang. Siapa sira? Oh, umpami. Oh. Kita nak orang lu. Sekarang kalau di bisa macam naik gaji ini. Aku dong. Hah? Aku dong. Bukan dia boleh cuma gaji. Sama sekat. Oh, naik dan 100. Dong. 350 tadi naik. Kali ada anak ya. Ah, ini kali ada anak. Kali. Oh, kena kali ya. Efek stroke begitu. Aduh. Ya. Yén orang di jagat iki ring jagat Sétra Kaliasem niki ring. Sétra Gandong Ayu. Natan beda Ida Sang Hyang Bhairawi mapalemah ring sikian, sikian. Ya, rawi ya. Mau bilangnya Durga Bhairawi. Yang Durga Maha Bhairawi. Padet bisa. Ah. Sekat. Oh, no, no. Karena cenik nyai di simpang kono. Sayuwakti Ratu. Mawi mawa. Siapa wani memandangi sira barang kene marang sapa sira kucing pacang melihat. Sungguh tak ada. Siapa ada? Siapa tak berani? Betul, betul, betul. Ngomong apa tuh? Mesti mentul-mentul, bro. Oh, kan barang orang mentul. Teman kan mentul. Yo, begitu, lalen, no. Jangan didengar. Oh, no, jangan didengar. Awas! Ya. Yo, yo, mikir ya, dan kuikin. Jod bila vaksin. Belum aku, belum aku. Belum aku maling apa, Ratu, bagi titiang ngiring. Uri. Uri, Ratu. Uri. Oke. Isi oke. Lihat. Halo. Saya ada bersama, saya ada rawat. Ingah nak kondang, ingah apa-apa, sepat. Lagi ini bangun, lagi ini pulas. Apa? Ini lima, ya? Hah? Lima, ya? Bangun, bangun. Pulas, pulas. Bangun, bangun. Pulas. Apa nih? Apa nih? Bangun. Apa bangun? Ini marah ini lemah-lemah. Apa nih? Apa nakonan? Bangun. Aduh, pecah nih. Ini pecah. Ah, sakit. Tujuh, nih. Oh. Sing tujuh. Apa? Apa? Yang tujuh gua ada, udah balas semua. Tujuh ada nih tuh namanya. Tujuh. Nih, berapa? Asal boné kok kéné, nih, sebat. Oke, dah. Kita. Kita. Ampun, ini ya tuh. Jin setan demi gampang sakit. Kalau dong awak nomor tujuh nih. Harus jawab dong. Kita. Yo, uri. Uri. Aku. Uri. So. Beli Wara makaruang sanak putri titiang. Mangké sigra remenaken luir wakian sira Rabu Pakurawani itu. Wénten ratan bebaosan. Durus, durus, Ratu maosang. Inget muni kala dangu-dangu sira Rabu ya Bapu. Inggih, éling duka sané riyin kawéntenan sami. Inggih napi punika? Inget Bapa tekéning Putuk Umar. Ya, Déwa Ratu. Wéh! Sira Betara Guru angadakaken sira Rabu ya Bapu. Nggih, Ida Hyang Guru. Niscaya atur maning ngawéntenan Ida Hyang Guru. Bapa manyama masemeton dados. Masemeton sareng kalih. Bapa Empu Barang. Kalawaning semeton bapané Empu Wala Bawa. Wénten semeton Empu Wala Bawa. Aduh, ajak bapa. Bapa malaran kabudan. Sira Empu Wala Bawa malaran kasiwan. Oh, Siwa Buddha dadi lelo. Bangkitan degdeg seimbang guminé. Bang degdeg jagaté maka ada dadua Buddha kalawan Siwa. Né ning ngrastiti gumi. Ga mawin rahayu. Kiwala. Pemuda Ratu Hyang Guru matetangis sakadi mangkin. Apejit manah sampun mangkabati. Ajan ngrembian. Semeton sakéto mo. Tahu masih bapa makau. Ya, bisa. Pilih Yén sing benar ajak bapa. Sira malih malih. Ngelaran bapa né madan kapanditan. Dados pandita kasih murid kiring. Iwi panugrahan Ida Hyang Bhairawa. Mapan Ratu kori paica ring Ida Hyang Bhairawa. Tugas bapa né pariwara. Napi kewinan tur manis ora? Dini di setarane nyuciang setarane. Mersihkan uli di letek-letekan parilaksanan manusa. Saluari mau tamu. Dados titiang uning napi nika sané wénten ngletohan riki ring jagat. Utamane bapa nyiwi panugrahan Ida nglarang ané madan Buddha Bhairawa. Saluari Buddha Bhairawa sané kamargiang. Bapa kabaos Pandita Nara Mangsa. Pandita Nara Mangsa. Ya, dados titiang uning napi nika Pandita Nara Mangsa. Nara tu madan manusa. Mangsa tu mangan sahanane né ada apa tu dadi. Napi wénten mriki ring semua nika? Né anggon bapa sedana, baktin bapa nyiwi panugrahan Ida Betara. Oh, niki pinaka sarana pamargi baktin Ratu ring Ida Sesuwun boya sapunika. Aduh, bangké. Hah? Né matanem nyalah masuk sing manutang padewasan. Nggih. Irih parilaksanan manusa sangkan pedoang. Nawang ya dewasa. Sing ya ngelah kewenangan ya ngelamo bejalan. Nanem sing nganggo dewasa, nganggo ya dewasa, sakéwala. Aduh, dalah ya nawang. Nah, aduh, masih susah ada dulu. Duh, aneh. Bisa kéwala sing dadi. Nah, bisa dadi, bisa dadi kéwala sing dadi. Awak, awak, ngapa kebisan? Sanjang doang, doang benong mantra dadi sing. Dadi sing. Nih, nek puas, gitu masih di setan. Ulian ngamuk pejalani manusia, liu atmane ngumandang. Sayuwakti sakita arep jatmane pacang nanam wangke ne punika nika kemawinan sami jatma tan boleh kena kemamai. Bapa ne melaran kapanditan kapuran tawang. Bapa atmané manang. Yén sing ya bapa mrascita, yén sing lukat, kema mai atmané dadi matemahan I Buta Cuwil nyusup ka mercapada ka désa-désa, ngumungkang bumi. Kénten swaginan Ida Hyang Betara Hyang Guru, sing kéto, Mbok. Becik saja. Angkala sedina-dina, bener tundén bapa, mriksin setrané, ada nak nanem apa sing. Yén ada nak nanem sing beneh pajalan yén nanem, bapa mrascita. Ratu sané mersih-mersih, to, kénten. Walau pajalan mrascita né, Bu. Napi nika? Bisa pelih oké nyamuk raya. Berarti saya. Iya. Dos siwa. Dasar bapa mrascita nyemak ulun né. Wangkéné né anggon bapa mrascita. Pelih anakné nakal lo. Makané dia marah temen aku. Lampu jadi nyemak bangké, dia paling ngagem. Cemar. Cemar katanya. Nah, né. Yén sing jalanem. Sesanan bapa melarang pandita naramangsa. Pelih danten cian nikel. Ya gelar né, bakal sing majalan yang sing jalan. Manut dengan madan Tantra Buddha Bhairawa Panca Mona gelar. Panca Mona. Kéwala melarang Panca Mona dong ngawang. Dan dados ngawang-ngawang. Nak perlu yén bapa ngelarang madan Buddha Bhairawa. Kena ke malu isinang sekaneng pang puas. Apa sih puas apa? Majeng-majeng. Oh, nah, pada dia patut. Yén sing beneh puas malu ibu ini, kéngkén kan ngalih kelegaan. Saja. Saja mula do, padha kaya cara nak seduk. Yén suba seduk, apa sing idang berpikir? Nah. Dong awal panjangan. Nah, jo penting jani. Né mau jadi lantas. Guna patut ledeg. Oleh nyamuk raya wis setra wis sing tongos cemar. Sing ada setra to tongos cemar. Sing ada. Setra utusan mula tongos suci. Yén orang semua cemar. Semua ada cemar. Lah semua tu nak tongos suci tu. Bangké mobor-bor di semua ni ulian suci setra tu. Nah, ijo nang neng bu am. Ijo nang abén, ijo nang mobor bangké. Cemar. Oh, mesti kok setra. Itu nang lebur letah. Sokonen apa adan bangké itu mobor ke setra kudu ae malu. Ya. Upakara majaya-jaya. Suciang ya malu. Saya. Yén sing kéto sing dadi apa adan nincap sajeroning setra. Sing dadi ngawang-ngawang pancan. Benar. Menenangin sing anu nak bangké itu nak apa? Lu untung di semua ngawang. Pakai meng tuh ngolu ke semuanya. Tiga mawasta jelek kan kita nih. Ya. Ya. Yén dunden yén sing iraga. Ya, yén sing iraga mesin setra adane nang mati-mati to konyang iyo to kene to. Nah. Nyén kalau orang ngajak nyén kalau orang nyupat bangké-bangké. Ya. Yo kan nyupat ada madan semeton itu sira pesan kok. Sakit ya. Dadi ramang tugas sing ramang. Mangkin dong coba aja kentan gedang pesan di tiang ireng, di tiang puyuh-puyuh mesin setra aja kentan. Makanya nyama berayo di tangkulak kelon, ini ada cicing mati dah, bok semua bang, ada meng mati dah, tuh ke semua tanam oleh. Benar, ya, iya, mau. Berarti, oh, nah, sih, kita. Iya, gampang tuh. Pasti. Mangga lembang. Bangkén cicing makaluk. Anjing sama Nabi, Paduka. Yang guru. Urip wastawanira. Sira. Sampun napi mangkin titiang mamargi, ya, Gusti. Nyai ajak tamu, ayo, Pak. Ada pesan Bapak jadi kéné. Napi sané? Iya, pano mayu Bapak jadi lakar madewa sayu. Gelar di semadi ngarcana linggih Ida Hyang Bhairawa. Sayuwakti mapan galah turnaning dina becik sané mangkin. Yén ada nakan daging bapa nebana. Oh, kénten. Pasing pungkur semakin bapa. Yén wénten, kénten, wénten nakal lajang mriki, kénten. Sing jadi. Asing-asing nak teka kemudian yén dot ketemu ke bapa, debang. Oh, kénten. Justru kita kok main obat debang. Oh, kénten. Oh, apa tidak ngarcana? Kalau yang tahu masih ya, aku pun manusia ini kena luwung ai. Manusia ini kena jelek, perlu waspadai. Kita sing makejang demen tekén bapa. Sayuwakti mapan pamargin singgih Hyang Begawan sampun niki, andang-andang mangkin. Bagian-bagian niki makakalih sisian Ratu, ngemit sekadar linggih Ratu niki. Ya, no. Jadi, upakaran bapa niki sampun jawis Ratu, sanané piranti upakara bapa mantu. Bapa ngelaran madan Surya Suwarna, pecah patut laksana bapa. Ya, maka ya bapa utama. Rawuh gelar bapa. Malungguh, malungguh, malungguh. Terus, terus, terus.